membuka orang bulan puasa, menyuruh orang imbah asar berkumpulan dah. Imbah asar kumpulan gitu aja. Jurang. Detengan ya orang. Mulai sembahyang asar, mulai masjid langsung ke rumah tuan rumah. Bacakan Yasin, Waqiah, Tabarak. 3 surah nih. Betahlil pulang aja. Bacakan 2 hawalnya. Tuntong baca manakib pulang aja. Tuntong baca manakib 2 salamat pulang aja. Tuntong 2 salamat tulak bala belum aja. Sekali keluar makanannya. Gangan sop kada baraba. Paham lebihan? Gangan sop kada baraba. Bekunyong hayamnya. Dede lalu sopnya sikit. Wortelnya kadeda. Kentangnya deda. Napa-napa deda. Hawaii. Kayak nang kolam tuh bang. Untung aja bang hayamnya ada juga nang beikongnya, ada nang ada beikong, behihit hayamnya, beribit. Nah, tuh orang mencari emang aduk-aduk hayamnya, dedeleh aja sekong. Napa beri behihit nang kayak itu. Sihan orang maka amalannya Yasin, Waqiah, Tabarak, humai. Kada mengingat lan orang. Orang bilanya melapah menyuruh orang banyak juga upahannya. Orang kada minta upah, seorang pintar-pintar. Bacakanlah akan-akannya aja Quran sampai tamat. Berkumpulan ya akan-akannya 10 ikong 3 juz seorang. Sekalinya apa? Sang wisidin 30.000 seikong. Umay 3 juz 30.000. Beli iuran akan-akan baca 30.000 aja. Dibabanyaki pang. Dibanyaki pang. Kesian inya lapah. Inya kada minta upah. Seorang pintar-pintar. Nah, kayak itu. Tuh berputar-putar di jalan raya tuh nah. Banyak kalau jasa nang tukang aturakan jalan. Itu tuh kita paham-paham kita. Mun kita nih rancak lalu, paham-paham pang. Di mobil tuh susunakan duit pacah. Kada hendak duit pacah, duit ganal. Han, kayak itu orang. Ini kada 7 kali lalu besuah beri. Satu mat lalu jadi jangan tukang atur nek ngingin nih hamutornya nang lalo 1.000 rupiah ada semua juga. Jangan juga nang kayak itu. Kita hargai. Ini ulun berbicara masalah menghargai lah. Ulun kada maksa ada, pian memberi alhamdulillah. Himong kita. Inya kada minta teh, ganalnya pahala buhannya tuh nah. Ganalnya pahala bubuhannya tuh. Sukarela inya maaturakan jalan. Coba inya kadeda. Uyuh pian hendak menyeberang. Apalagi handil batinin apa? Wah macetnya kada kisah Untung aja pang ada nah. Stop janya. Kawal lalu di sini. Stopnya di sini. Kawal lalu di sini. Hendak diandaki lampu merah beretan pakadir lah kada lampu merahan. Lawan kada pas juga diandaki lampu merah. Kada sesuai aturan juga tah. Jakanya simpang 4 kah masih mending. Nah ini kada jalan lampang, orang laju-lajunya, nah alhamdulillah ada nah maaturakan, nyaman benar, nah barakat bubuhannya tuh, ganal pahala buhannya tak, nah makanya kita nama lihat nih nah unjukinya, nah itu, inya kada mengharap kada, cuma kita paham-paham, baca kayaknya batarip, pian tahu muha, sekali lalu 10.000 aja nya, hen hapok muha, nah cuman inya ikhlas, alhamdulillah kayak itu nah. Gandal bana pahala buhannya tak aturakannya aja mobil siapa aja aturakannya sabida motor kah aturakannya kita aja lagi bisa menghargai kayak itu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Wa qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra.
Bab keutamaan salat fardu. Allah Azza wa Jalla berfirman, Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu adalah kewajiban yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Yang ditentukan waktunya artinya telah ditetapkan waktunya dan tidak boleh ditunda-tunda. Sembahyang yang difardukan lawan kita sabarataan itu sudah ada waktunya, kada kawa bebarang. Lo kopang hendak sembahyang maghrib tengah malam, kada boleh, karena sudah ada waktu tertentu. Juga Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta kalian dan anak-anak kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Barang siapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang merugi. Harta, anak itu bisa maulah orang lalai lawan Tuhan. Gara-gara mencari harta, kada bersembahyangan. Gara-gara maurusi anak, kada bersembahyangan. Kias lagi nang lainnya. Yang disebut di sini harta dan anak, yang lain pun sama. Ada nama urusi pasangan kada bersembahyangan. Mau urusi pasangan, laki aja disasahi sembahyang kada. Atau laki bini aja digaluti sembahyang kada. Nah, luput juga. Maka apabila perbuatan-perbuatan itu digawi di akhirat kaina, ini orang termasuk orang-orang yang merugi. Al-Hakim meriwayatkan hadis dari Sayyiduna Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang pertama kali difardukan oleh Allah kepada umatku adalah salat 5 waktu. Yang pertama kali diangkat dari amal-amal mereka adalah salat 5 waktu. Dan yang pertama dipertanyakan terhadap mereka tentang amal-amal mereka adalah salat 5 waktu. Dan yang pertama dipertanyakan terhadap mereka tentang amal-amal mereka adalah salat 5 waktu. Maka siapa yang menyia-nyiakan sesuatu pun darinya, Allah yang maha berkah lagi maha mulia berfirman, lihatlah, adakah hambaku itu mempunyai salat sunnat yang dapat dijadikan pelengkap atas kekurangan fardunya? Dan lihatlah, berkenaan puasa hambaku itu dalam bulan Ramadan, apabila ia menyia-nyiakan sesuatu darinya, maka perhatikanlah, adakah kalian mendapati hambaku itu mempunyai puasa sunat yang dapat dijadikan pelengkap kekurangan puasanya? Dan lihatlah berkenaan zakat hambaku itu, apabila ia menyia-nyiakan sesuatu darinya, maka perhatikanlah, adakah kalian mendapati hambaku itu mempunyai sedekah sunat yang dapat dijadikan sebagai pelengkap zakatnya. Kemudian pahala ibadat sunat itu diambil untuk fardu-fardu Allah,
dan itu dilakukan melalui rahmat Allah dan karunia-Nya. Apabila didapati kelebihan di dalam timbangannya, maka dikatakan kepadanya, masuklah ke dalam sorga dengan gembira. Tetapi apabila tidak didapati sedikit pun dari semua itu, maka malaikat Zabaniyah akan diperintahkan untuk merenggut tangannya dan kedua kakinya, kemudian melemparkannya ke dalam neraka. Kita sebagai hamba Allah nih, yang pertama dicek urusan sembahyang kita. Bila urusan sembahyang kita ini kada sempurna, Allah Ta'ala masih menyuruh kepada malaikat, cek pang sembahyang sunatnya orang nih, ada kada? Oh ternyata misalnya sembahyangnya nih kawah aja melengkapi nang kekurangan inya di fardu, mungkin masih diberi maaf oleh Allah. Tapi apabila sembahyang sunatnya orang nih kadada juga, napa nang dipalar? Nang dipalar tuh napa? Inilah makanya kita nih disuruh sembahyang sunat. 70 gawian sunat itu kawa manapali satu kefarduan. Makanya banyak-banyak sembahyang sunat. Jadi sembahyang sunat ini menjadi pelengkap, menjadi penyempurna kekurangan kita di dalam sembahyang. Nah demikian pula puasa Ramadan. Puasa Ramadan itu kadang-kadang kita banyak kekurangan. Maka puasa ini disuruh Tuhan mencarikan puasa-puasa sunat nang lain. Jadi puasa sunat nang lain ini fungsinya menutupi kekurangan daripada puasa nang wajib. Zakat gitu juga. Bila dalam zakat ada kekurangan, Tuhan menyuruh mencari sedekah. Ada kada sedekah orang ini nang kawa menutupi lawan kekurangan zakatnya. Amun kadada lalu nang ditamuakan, nah bahaya. Dicek na wajib-wajibnya parai. Nah wajib aja parai apalagi nang sunat. Terlalu pintar bang. Mau ada orang kada sembahyang 5 waktu tapi menyunat 100 rakaat. Hungang ngarannya. 5 waktu tertinggal tapi menyunat 100 rakaat sanggup. Bungol orang kene. Mustahil bang. Biasanya mun orang tuh tak tinggal nang wajib, nang sunat tuh makinnya nang wajib sudah kada beres, nang sunat kada ada juga. Nah bahaya. Maka orang ini diserahkan kepada malaikat Zabaniyah. Zabaniyah ini menarik, dibawanya ke neraka. Orang ini dibawanya ke neraka. Wal'iyadu billahi min dzalik. Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mathalus salawatil khamsi mathalu naharin ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marratin fama yubqi dzalika minad danas." Perumpamaan salat 5 waktu adalah seperti sungai yang mengalir di muka pintu rumah dari kalian. Setiap hari ia mandi di situ sebanyak 5 kali, sehingga dengan demikian tidak menyisakan lagi kotoran-kotoran. Kita tuh sembahyang disuruh Tuhan 5 kali. Umpamanya rumah kita baandak di hadapan sungai. Nang kayak kisah Istana Fir'aun tuh. Istana Fir'aun tuh kan berhadapan lawan sungai Nil. Nah, bagus kalah rumah berhadapan lawan sungai kayak itu. Mun di Arab itu megah benar, karena di Arab tuh jarang tetamu sungai. Yang kita di Alalak sini bilang sungai aja dihadapi. Yalah. Jadi awadah kita ini kada tapi berkesan kayak apa kayak itu. Nah rumah berhadapan lawan sungai. Tapi lamunnya di Arab kawa maulah rumah, lalu misalnya emper apa berhadapan ambin pelatarnya nih ada nama hadap ke sungai, wah megah bener itu. Kayak Istana Fir'aun kisahnya kan kayak itu di pinggir sungai. Jadi mun kita berjalanan tuh lah ke Sungai Nil tuh. Sungai Nil itu sebenarnya bukan di Mesir aja.
Sungai Nil itu makanya disebut sungai terpanjang di dunia. Sungai Nil itu melewati 11 negara. Sungai Nil itu melewati 11 negara. Kan? Makanya sungai terpanjang di dunia. Tapi kan apa aja? Maka sungai Nil itu yang terkenal di Mesir. Ya memang sejarah yang paling terkenal Nil itu ada di Mesir. Zaman Firaun. Jadi pas kita ke Mesir tadi itu kan kita dibawa makan pakai kapal pesiar di tengah sungai Nil. Jadi makanan tuh dalam kapal tapi sambil mengarungi sungai Nil. Lah kita sini kan mengarungi apa? Siring, Banjarmasin. Makan di kelotok. Nah di sana kapal pesiar. Jadi makannya tuh di atas kapal sambil menikmati pemandangan sungai Nil. Jadi tuntung makan tuh kami dudukan di atas sambil berfoto-fotoan. Ulun ini sambil mahayal. Ini sakoleh kayak apa Nabi Musa bahari dilarutakan. Fir'aun menjawabnya nih, mengambilnya. Artinya kan ambirnya Fir'aun tuh tak ke sungai. Modelnya tuh kayak itu. Sampai kemudian Nabi Musa tuh diangkat, dibawa ke istana. Nah, sejarah-sejarah nang bahari di Quran itu banyak terjadi di Mesir. Bahkan riwayatnya kan sungai Nil nang pernah kering itu tuh nang di Mesir pernah kering. Zamannya Sayyidina Umar kalau ada salah. Itu sungai Nil tuh pernah kering. Jadi orang ma'adu lan Sayyidina Umar, wahai khalifah, kayak apa kami di Mesir uyuhnya, kayak apa kami lapahnya, sungai Nil karing, maka sungai ini barataan kami di sini nah, gasan keperluan kehidupan. Maka dengan karomatnya Sayyidina Umar tuh menulis surat. Apa bacaannya surat Sayyidina Umar? Bismillahirrahmanirrahim. Min amiril mu'minin Umar ibnil Khattab linahri Nil. Itu Jepang. Dengan nama Allah Maha Pengasih Maha Penyayang, dari pimpinannya orang beriman Umar bin Khattab untuk sungai Nil. Ditimbai kertas tadi ke sungai Nil sampai wah ini desuah karing lagi. Han sungai Nil takutan mun Sayyidina Umar. Saking jagaunya Sayyidina Umar tuh. Nah, lo wae sumur pian bisa karing juga timbai ya ngaran Sayyidina Umar. Kalau seumuran guru aja sumur kada bakal karingan lagi. Oh ayo kada gegembangan barakat ngaran Sayyidina Umar ya lah, ada gegembangan tak. Sumur biasanya bisa karing bahano tuh bisa karing. Namun di Barabai itu pian ada sumur nang kada bakal karingan. Sumur di rumahnya Al Habib Alwi bin Abdullah Al Habasyi. Sumur itu tuh sampai wahininya bebanyu sumur tuh bahari pernah diludahi jar oleh Habib Muhdhar bin Agil bin Salim nang bakubur di Turbah Alawiyin Barabai itu. Nah itu nang maludahi bahari dibeberkah bener tak kada bakal karingan. Ada lapian bisi sumur di sini jarang leh hendak minta ludahi ulun maludahi ya kan. Mbah ulun maludahi isoknya langsung karing sumur tuh ada bebanyu lagi. Orang nama ludahi wali bebanyu, seorang nama ludahi wala pas karing sumur orang. Olah musibah wara penurang. Nah jadi perumpamaan sembahyang 5 waktu nih jasidin nang kaya ibaratnya kita nih mandi sehari 5 kali. Kira-kira nah fama yubqi dzalika minad danas, apakah kira-kira ada lagi tersisa kotoran di awak kita mun mandi 5 kali sehari? Menurut akal aja mun mandi tuh 5 kali sehari, apalagi mandinya nang artinya sejam sekali mandi, nah begusuk itu dan ini, luar dan dalam, atas bawah muka belakang, habis digusuk kira adalah lagi daki tapalit-palit di situ, tidak ada lagi, bersih awak. Nah itulah kita, keseharian kita banyak bagawi dosa, banyak bagawi salah,
Nah maka gawian kita nang salah-salah ini alhamdulillah diberikan Tuhan jalan penghapus dosa. Apa jalan penghapus dosanya? Sembahyang 5 waktu. Tagawi dosa-dosa kecil antara maghrib wan isya. Nah pas kita sembahyang isya tuh habisam dosanya. Segala macam kesalahan kita bisa dihapus oleh sholat 5 waktu. Nah alhamdulillah tuh. Nah makanya nang sholat 5 waktu ini jangan sampai ditinggal-tinggal kayak itu. Al-Imam Ahmad meriwayatkan hadis dari Abi Dzar radhiyallahu an bahwasanya Nabi Shallallahu alaihi wasallam bepergian pada musim dingin. Dan di Arab tuh bilanya dingin, dingin benar. Bilanya panas, panas benar. Ada musim-musim sasadang-sadangnya tuh ada masa transisi biasanya. Antara Sya'ban menuju ke Ramadan itu biasanya sedang transisi perpindahan antara panas dingin lawan panas. Tapi bila pian misalnya tula umroh takana bulan Agustus timbah musim haji itu puncak panas biasanya. Muharram panas-panas juga, makanya orang bahaji itu uyuh bener pian, uyuh. Makanya bila tulak bahaji itu jakanya kawa-kawa umur anom tulak tuh jangan tuha. Karena bilanya tulak haji tuha dasar lapah uyuh. Gawian haji itu gawiannya uyuh. Gawian haji itu barataan gawian fisik, bukan gawian mulut tapi gawian fisik. Bacaan-bacaan tuh kadada pang. Nang diwajibakan babacaan tuh kadada, nah ianya gerak awak. Wukuf di Arafah uyuh atau pak buai. Kadanya nyamanan orang wukuf. Antri hendak ke Arafah tuh aja berapa jam nyar tambus. Ulun tahun tadi naik haji tulak mulai hotel di Mina, hotel transit. Itu dari hotel imbah sembahyang subuh. Berangkat dari hotel imbah sembahyang subuh. Hari Arafah tuh, hari 9 hendak wukuf. Sampai ke Arafah jam berapa? Jam 10. Han imbah sembahyang subuh tuh. Jam 10 hanya tambus ke Arafah. Mahadang waktu zuhur, gelincir matahari. Kan wukuf tuh dimulai dari gelincir matahari. Jam 10 hanya masuk Arafah. Kan lapah kalau antrinya. Padahal antara Mina ke Arafah tuh berapa ada? Mun jalur biasa, umat sampai. Tapi macetnya ini jamaah haji itu masukkan. Lapah gawiannya, adanya nyamanan. Mbah tuntung wukuf maghrib arene tulakan ke Muzdalifah, Arafah ke Muzdalifah tuh kada jauh kada parak aja, tapi ngarannya bermobil antrian panjang. Maghrib kita berangkat dari Arafah jam 11 malam hanya sampai Muzdalifah. Ayo pian kada uyuh lah di mobil teguring-guring lucut lapah sakitan awak. Alahan pada bekas kana pukuli uyuhnya awak. Di Arafah pulang kita mabit 1 mat jam 1 malam keluaran pada Arafah misalnya. Kami semalam jam 1 keluar pada Arafah. Antri pulang tuh. Ada nang Kamina hendak tahallul awalnya nih, ada nang Kamina mengambil Jumratul Aqobah supaya kawa malapas ihram. Ada kami mengambil ke haram langsung tawaf ifadah sa'i. Jam berapa hanya sampai ke haram? Jam 1 mulai Muzdalifah sampai ke Masjidil Haram jam 2:30. 2:30 sampai ke Masjidil Haram, beudu-udu bebarasi, jam 3 mulai tawaf. Manusia yang kayak samut gitu. Tawaf. Uyuh. Tuntung tawaf sa'i pulang. Pas sa'i itu adzan subuh dah. Adzan subuh orang. Kada lawas tuntung imbah sa'i. Bah tuntung sa'i nih. Sembahyang hari raya orang kan keluar kita pada masjid begundul lah. Pokoknya ulun bila naik haji ulun begundul habis tuh bang, kada peduli sembati orang saulin ke apa kada tahu nang nyatanya rugi mun bahaji itu kada begundul habis, rugi apalagi haji pertama kada begundul lah, rugi bener.
gundul habis nah. Karena sore-sore datang ke hotel, sore-sore berangkat tuh persiapan nak melontar jumrah Aqabah. Karena esoknya nak melontar jumroh lagi, esoknya nak melontar jumroh lagi, tergantung napar awal atau napar sani nanti ambil. Kan lapah lo orang berhaji di Arab itu tak. Mudahan kawan naik haji beratan. Nya ada gesannya nyamannya panggilannya sampai tatulak haji pian. Orang ada mana kuni ulun berapa guru japian tolak haji bayarnya. Ulun jurang tolak haji kada bayar nang kaya orang bayar 300 juta ulun kada. Ulun berapa bayar tiket haji bulak balik 40 juta aja ulun bayar. 40 juta gasan bayar tiket iya amdah. Sisanya bang pian guru way jangan bayar, kami nang penting pian bahaji. Nah alhamdulillah itu tah. Cuma ulun merasa rugi juga pang. Kenapa maka rugi? Sebab duit yang digunakan gasan bahaji itu makin banyak pian habis duit, makin banyak Tuhan melipat gandakan gantiannya. Ulun 40-annya nah sedikit Tuhan ganti. Kan kayak itu tak. Nah, makanya hendak kayak maasai pulang tolak haji ya kala. Maasai pulang nyaman tolak haji tuan bini bang. Ngkadalan bini lah pah. Pian maok kada lawan bini, cuma lawan bini ini bisa juga maok. Kada bawa bini maok si utuh. Tak bawa bini pulang bisa maok juga. Maok napa? Bakalahian. Bisa atau orang dua laki bini itu bisa bakalahian. Sudah mengambil mikot timbul bakancangan urat gulu bakalahe. Nah, bisa melanggar pantangan dalam ihram ngarannya. Mun takalah hewan kawan jarang. Takalah hewan bini narancak. Ayo bungol aja, stambok ngene aja. Timbul basa sambat nang kada baik. Dua laki bini bakalahian camoham. Nang camoh lagi itu dua laki bini bila rahatan musim haji itu nafsu tuh bisa beganal. Parahatan kada makai ihram biasa nihat bini. Asa kada beliur nihat bini. Tak muruk kain ihram. Melihat bini asa melihat kayak apa? Banyak orang nang kayak itu toh. Ya nah akhirnya kada tahan toh. Kejadian banyak nang kayak itu. Ya nah haji itu bisa batal toh. Batal haji. Orang bila imbah tahallul awal tuh masih kada boleh berhubungan badan. Inya imbah tahallul awal, aku udah komarit lagi jah. Asa berganti ihram, timbul berhubungan badan. Batal jadinya. Nen, ya nambuli ka benua atau makin nyanyok. Mardut kada mabrur. Orang haji mabrurnya mardut kada diterima Tuhan. Napa kada mengaji pang hukumnya? Nah, makanya tuntung-tuntung mengaji itu. Ada narahatan pakaian ihram, umroh nih. Umroh tuh biasa aja kita tatamu. Naikkan ke hotel dua laki bini, harau. Kejadian seorang belum tahallul. Nah, datang ka wadah mutawib, datang ka wadah guru, japina lamah limbay. Napa jurang? Kecelakaan apa juga guru? Ditabrak orang kayak kam kada aja. Betabrakan di kamar. Nah, aja guru. Di bapangnya nih guru. Paksa bayar dam. Napa damnya berhubungan badan? Saikung unta. Han. Wah ini sako mung kada salawi juta 30 juta saikung unta harganya. Nyamannya satu matannya. Han bayar maka 30. Satu mat aja paling lawas setengah jam. Tugin masuk lawas setengah jam tak. Makanya tuh hati-hati benar tuh lah. Nah sudah kembali ke hadis. Jadi suatu saat Nabi ini bepergian pada musim dingin. Ketika itu daun-daun rontok dan berjatuhan. Kemudian beliau mengambil 2 buah dahan dari sebuah pohon. Abu Dzar berkata, kemudian daun-daun pada dahan itu pun menjadi rontok. Abu Dzar berkata, lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai Abu Dzar, aku menjawab, aku siap wahai Rasulullah. Lalu beliau bersabda lagi,
Seorang hamba muslim yang melaksanakan suatu salat karena mengharap keridhaan Allah, lalu dosa-dosanya pun seperti rontoknya daun-daun ini dari pohon ini. Itu perumpamaan. Jadi Nabi ini memukah kayak itu nah, memukah dahan, rontoklah daun-daunnya. Itu Abu Dzarra ya Nabi. Perumpamaan orang nang sembahyang itu dosanya rontok dari awaknya. Kan alhamdulillah leh Allah Ta'ala menyediakan fasilitas gesan kita. Allah tahu kita ini banyak dosa. Tuhan tuh tahu bahwa kita ini kada maksum nang kaya Nabi dan Rasul. Maka Allah pun menyediakan jalan penghapus dosa itu. Allah tahu dalam 24 jam kita ini banyak begawi dosa. Barakat sembahyang 5 waktu itu merontokkan dosa-dosa kita. Alhamdulillah. Makanya syukur sembahyang itu jangan ditinggal. Imam At-Tabrani dan Al-Baihaqi meriwayatkan hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, innal abda idza qama yusalli utiya bidunubihi kulliha fawudi'at ala ra'sihi wa atiqaihi fakullama raka'a aw sajada tasaqatat anhu dhunubuhu. Sesungguhnya seorang hamba apabila melaksanakan sholat, dosa-dosanya akan dihadirkan seluruhnya. Kita nih bila sembahyang, dosa-dosa nang di awak kita tuh dihadirkan Tuhan barataan. Dosa kita nih berapa? Anggap misalnya sehari ini kita ulihan dosa jaka batimbang nih lah. Jaka batimbang, anggap 2 pikul. 2 pikul itu berapa? 200 kilo. Anggap hari ini kita menggawi dosa baratnya 200 kilogram. Anggap kayak itu. Lalu diletakkan di atas kepalanya dan kedua bahunya. Dosa kita nang 200 kilo tadi anggap aja di kepala 100 kilo, di bahu kita 100 kilo. Maka manakala setiap kali ia rukuk atau bersujud, maka berjatuhlah dosa-dosanya dari dirinya. Bila mau kita sembahyang, nang di kepala kita nih guguran. Kita sujud, nang di bahu kita guguran. Artinya apa? Seorang hamba bila tuntung sembahyang bersih daripada dosa. Untungnya. Makanya jangan kada sembahyang. Munya kita kada sembahyang, nama nang tukang hapus dosa kita. Bersedekah tiap saat lah. Kada loh kok. Nah ada jadi palarakan. Pemalar membuka akan orang bulan puasa, menyuruh orang imbah asar berkumpulan dah. Imbah asar kumpulan gitu aja. Jurang. Detangan ya orang. Mulai sembahyang asar, mulai masjid langsung ke rumah tuan rumah. Bacakan Yasin, Waqiah, Tabarak. 3 surah nih. Betahlil pulang aja. Bacakan 2 hawalnya. Tuntung baca manakib pulang aja. Tuntung baca manakib 2 salamat pulang aja. Tuntung 2 salamat tulak bala belum aja. Sekali keluar makanannya gangan sop kada baraba. Paham lebihan? Gangan sop kada baraba bekunyong hayamnya. Dede lalu sopnya sikit, wortelnya kadeda, kentangnya dede, napa-napa dede, Hawaii. Kayak nang kolam tuh bang. Untung aja pang hayamnya ada juga nang beikong, ada nang kada beikong, behihit hayamnya, beribit. Nah, tuhok orang mencari emang aduk-aduk hayamnya, dedeleh aja sekong. Kenapa behihit nang kayak itu? Sihan orang maka amalannya Yasin, Waqiah, Tabarak, Humay, kada mengingat lan orang. Orang bilanya melapah menyuruh orang banyak juga. Upahannya orang kada minta upah, seorang pintar-pintar. Bacakanlah akan-akan aja Quran sampai tamat. Berkumpulan ya akan-akan 10 ikong 3 juz seorang. Sekalinya apa? Sang wisidin 30.000 seikong. Umay
3 juz 30.000, beli yuran akan baca 30.000 aja dibabanyaki pang kesian inya lapah inya kada minta upah saurang pintar-pintar. Nah itu tuh berputar-putar di jalan raya tuh nah banyak kalau jasa nang tukang aturakan jalan itu tuh kita paham kita mun kita nih rancak lalu paham pang di mobil tuh susunakan duit pacah kada hendak duit pacah duit ganal han itu orang ini kada 7 kali lalu besuah beri 1 mat lalu jadi jangan tukang atur nek ngingin nih motornya nang lalu 1.000 rupiah ada semua juga jangan juga nang kayak itu kita hargai ini ulun berbicara masalah menghargai lah ulun kada maksa ada pian memberi alhamdulillah himong kita inya kada minta teh ganalnya pahala buhannya tuh nah ganalnya pahala bubuhannya tuh sukarela inya maaturakan jalan coba inya kadeda uyuh pian hendak menyeberang apalagi handil batinin apa wah macetnya kada kisah untung hajapang ada nah stop janya kawal lalu di sini stopnya di sini kawal lalu di sini hendak diandaki lampu merah beretan pakadir lah kada lampu merahan lawan kada pas juga diandaki lampu merah kada sesuai aturan juga toh jakanya simpang 4 kah masih mending. Nah ini kada jalan lampang, orang laju-lajunya, nah alhamdulillah ada nah maaturakan, nyaman benar, nah barakat bubuhannya tuh, ganal pahala buhannya tak. Nah makanya kita melihat nih nah njukinya, itu, inya kada mengharap kada, cuma kita paham, bah jakainya batarip, pian tahu muha, sekali lalu 10.000 aja nya, hen hapok muha, nah cuman inya ikhlas, alhamdulillah kayak itu nah. Ganal benar pahala buhannya tak aturakannya aja mobil siapa aja aturakannya sebeda motor kah aturakannya kita aja lagi bisa menghargai kayak itu nah kan Allah Ta'ala Masya Allah menyediakan fasilitas gesan kita lah makanya untung benar kita nih tagawi dosa ada Tuhan maulahakan jalan gesan mahapusi dosa kan untung benar sudah untung benar. Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubatun fayuhsinu wudu'aha wa khusyu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha minadh dhunubi ma lam ya'ti kabiratan wa dzalika ad-dahra kullaha. Tidaklah seorang muslim tiba kepadanya waktu sholat fardu lalu ia menyempurnakan wudunya, maksud menyempurnakan wudu itu habis nang sunat-sunatnya digawi beratan khusyuknya disempurnakannya juga dan rukuknya melainkan itu menjadi penebus bagi dosa-dosa masa sebelumnya selama ia tidak melakukan dosa besar dan itu berlaku untuk sepanjang masa atau sepanjang tahun. Han untungnya kita nih hendak sembahyang wudu kita bujuri sembahyangnya bujur-bujur tumak ninah bujur-bujur nang kakak itu tuh Masya Allah ini jadi kafarat gasan dosa-dosa kita nang sebelumnya dan itu berjalan sepanjang tahun setahunan berjalan terus kayak itu sembahyang ini menjadi kafarat gasan dosa-dosa kita penebus gasan dosa kita. Imamul Baihaqi meriwayatkan hadis dari Anas radhiyallahu an ma min hafidhaini yarfa'ani ila Allah ta'ala bi salati rajulin ma'a salatin illa qala Allah Ta'ala asyhadu kama anni qad ghafartu li'abdi ma bainahuma. Setiap kali 2 malaikat membawa salat seorang laki-laki seiring salat yang satunya niscaya Allah Ta'ala berfirman aku persilahkan
sebagaimana bahwa aku telah mengampuni dosa-dosa hambaku itu di antara masing-masing kedua salatnya. Walhasil ini di antara hadis-hadis nang dikabarkan oleh baginda Nabi lawan kita barataan tentang keutamaan salat fardu. Intinya salat fardu itu menjadi kunci segala macam ibadat, menjadi kunci segala macam kebahagiaan pian. Kita nang katuju menunda sembahyang, siap-siap ditunda Tuhan kebahagiaan. Kenapa guru jar aku nih hidup rancak sadih? Kenapa guru aku nih hidup rancak galau? Kenapa guru aku nih hidup rancak bermasalah? Kenapa guru aku nih hidup rancak sakit hati? Cek sembahyang kita. Orang nang katuju menunda-nunda sembahyang, siap-siap kebahagiaannya ditunda oleh Allah. Itu hanya menunda, apalagi meninggalkan. Orang yang menunda-nunda sembahyang, siap-siap rezekinya pun ditunda oleh Allah. Orang yang menunda-nunda sembahyang, siap-siap kegalauannya pun ditunda Tuhan hilangnya. Kesempitan hidupnya ditunda Tuhan untuk hilangnya. Saraba ditunda karena inya menunda salat. Nah, lamunnya kita hendak bahagia di Pak, jangan ditunda-tunda sembahyang. Lakasi menghadap Allah, lakas jua Tuhan membahagiakan kita. Lakasi kita menghadap Allah, lakas jua Tuhan mengunjuki rezekinya. Lakasi menghadap Allah, lakas jua Tuhan menaikkan jabatannya. Lakasi menghadap Allah, lakas jua Tuhan menjagakan rumah tangganya, keharmonisannya. Lakasi menghadap Allah, lakas jua Tuhan memberikan jalan keluar dari segala macam permasalahan. Ayo kembali kepada Allah. Ayo cek salat kita. Ayo cek sembahyang kita. Sudahkah bujur atau belum? Ayo belajar mana nang kurang sembahyang kita. Ayo belajar mana kekurangan sembahyang kita sempurnakan. Nah, ini sembahyang paling penting benar. Nah, masih panjang lagi pembicaraannya. Insyaallah kita sambung pada pengajian yang akan datang.